Kumríksudung video kané takam réngam lopé, silokké anu video sopé. Silo lékoda gídung réngama, Sekai Namgoriya dolu sopé. Debananda Kutum kaimísin silo ajjoko ríksudung. Silo kaiké gomukki ngolu bíkké tomnam, oi nitom, anu nitom. Banyo kotaiyé, kaimísin aipé dírbí mébon tani koi. Émdaggom popé kaimé Dilip Taid Official YouTube channel sopé bori gosnamko ipopé. Taid YouTube channel lopé ngo sé ngok dolu sopé ngok ukum sopé gígala kangé bím ngok Mising arko kokki bím boríksudung. Kumríksudung. Ngokké amin Debananda Kutum, ngokké dolungé Sekai Majgong. Sekai Namgoriya émjimla kinjara gonaru. Odokké ngo ngom dega kindungé ipé ngok Torulota Kutum tatkídupé bík ekdom next mane ngo Narikota bíro. Oh, Toru baiké léddarokké Debananda. Léddarokké ngo. Oh, accha. Ngokké bírdang gasum koru ngokké mane Narikota buli kobole ngokké andan jiko. Ngokké abu no abu supaksin turarung. Ngokké kaibatte buli sin turarung. Odokké prai bau boddiko ngolum sristi tagaji gutei amar dojon bai kokai ekeloge ase. Kintu ngokké obu amene de ganna, obu dan sikabo, bau sikabo. Tetapi tu ngokké abu no obu dung, bím rasolang lo, pola turaru bonaru. Abu hodai ngolu bím métin tundubo, etialoike. Odokké Aiya silo ngolukké réngama Torulota Kutum baiké, bík léddarokké Nikku émdag ase. Ya, Nikku, mane Nikku. Ngolukké Debananda Kutum. Hoi. Bí dírbí méboné taniko. Kai no dírbí mébodak émna lusuto. Sékké lédulo nitom tomdungan odo airdo? Odo airdo ngo, prai ngo nitom mane recording agirdo baiké Torulota logoloi motobo. Aru eta kotha ngo mitpan aru. Ngo mane bohut mane dangor ke mane okai no ngo goru gwal. Dei. Goru gwal. Prai tetia 14, 12, 13 bosor to ngo school gítagongku. Odo okai goru rakhi kodo odo nitom modungane. Jela jela. Ekdom jela jela. Ere mépai komlo baki mébek dakku bare. Eneke ngo odo asin chokke ménamko dungai baru. Odo bai bolo bisi nitom momangai baru. No ilpi biyém na ménamko dungai. Odo ngo ménamko dungai ngo din kom nana. Odo Toraboti baideu bolo aku méparakku. Tetia horute ngo dugla dugla bulum ticket katila Mahatma Gandhi émkodo. Gogla Dilip Bhori. Aru Taraboti baideu bolo buluke molen phone kori dibo. Tetia ngo goru rakhinam mépak gela mane duk laga. Aru buluk nitom modungai. Buluk nitom modungai. Oh, silo ajang mépai kone Debananda kai. Buluk nitom ke style lai. Ajoko no goru gwal dok manam nitom. Odokké style lai doi de. Goru rakhil dudak dok ayadem okom jonna menyogane. Dungkang asinarabo ajo dopak dupakang bet dodoyang aina ami pilingko. Odo boi mengkango, duna beru melo, sami pinarangam ko, ríksulado, duna pinam kumnadungai. গৰু চৰাই চৰাই গেলা, নিতম কি সুনাম দেম। Kama silo ngoluké Debananda Kutum, kaibí sisangola ajo dolo sobo rakhila yedolo, aipé jela jela nitomém tomdungai émdak. Sé nitom sé sékkané kai supak tombinam né? Édé nitom dé ngo agí édémpé okom mésadung aji édémpé dubat, kailo dubat. Mane, mépama, mane ngo mésalém bai modung abo édé. Karu huru nasile, kibao nasile, kintu do ngo édé dubat alo rokomai dag dag ji odokai mane mébekla monam nitom anna dé. Sé nitom sém kai recording na leyam aipé aina nitom ko. Nitom kai. Aipé tak purung ara nitom sé. Kintu recording na letomang. Letomang, lelatomang. আৰু তো বাৰু গৰু ৰাখিলো, এনেকুৱা এটা পৰিৱেশ, দিন ko যে আহিব, এনেকুৱা পৰিৱৰ্তন দিন এটা আহিব। Mémangai. যেতিয়া baibuluké okaido audio cassette bonaila ida kuru dok pin je da amnar ke Toraboti baideu bísin তেনেকে ngolu okaido bulu rokkuriko, Akashbani Dibrugarh okai lok min ngolu parung ane kintu rokkuriko eri nasile baru mali baddo kama. Oh, recording nam dung nokké? Recording nam dung. Keitangko recording itu? Recording do, চাৰিবাৰ ko baikolo golo ngo momen nam dungai baru. Toru baikolo. Toru baikolo dulu. Prothom okolo ipongkané kai? Prothom ngo Guwahati bo 2000 dok doying abo. 2000 son do Guwahati Jyoti Chitraban bolo momen ka. Bío do, Pame Appun dok pisot, ekon nok ayang ngo gongkam nam mokoi do. Tethiya ngo courier service ila do, dogla, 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 bí gan na mono lunge ngom ekdom lomna gídu kukam na. Dogla, Toru bai. Bí gan na mono ngam na do bor, ngo moyeru ngom dune na. Guwahati boi no courier service bolo mane courier service ila dungai bolo. Mane 1700 toka do ma pa cycle ki gola na. Mane boi oko ipai malang. Ipai, soli ipai. Mane oda arang jega kisen খুব বান বিধ্বস্ত। বহুত বান বিধ্বস্ত আৰু উপায় kama. Bilako edém bila bolo mane goktok lugla. Bini kum সদায় এনেকে লাগি আছিলো ৰুম ৰুম কৰি mane kaila. Odo na ngo nitom ko baikolo prothom ngo momen kané. Oh, édém sila jot tai kai. Oya mixam de doloyo. Okolo, sagam gíduno kolo, sagam gíduno kolo, nom siri sulamala kone, kabla dubunga teraupa. Nom siri sulamala kone, kabla dubunga teraupa. Angla sisang sinamo sam, sampai sumur sutobone. Ngoni rune puna oi, sampai rupan sutobone oi. Anera koko titona, duboria par titona, duboria par titona, ngoning makunsuna mausam, sampai runa rutobone. Angla sisang sinamo sam, sampai sumur sutobone. Ngoning runa puna oi, sampai rupan sutobone oi. Ai, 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 kama, aipé tatpopé silo ngoluké Debananda Kutum, kai bí Torulota Kutum bai bilang bí duet pé tompungai Guwahati bo. Prothom tomponam oidém silo aipé tombitoku. Asolote tani sé nitom moimol régama sé liposok use mane ekdom lending tanda. Tapi tani nitom modorung. Asolote silo odo airar dokompé kai bí tomnang kumabo. Tomnang kumabo, mane boyoku hol. Graduation, BA porina ommangél enkang kubo. Tothapi silo ngo gala Debananda Kutum kai bí tatpopé aipé régam lopé tombidung, aipé mépodung. Prothom dém tombito kai. Odok lédupé, sék lédul tomkan, nitom? Okkoilo ngoluké, Bík lédul moka. Torubai ké lédul. Torubai ké lédul. Oro baru, oro abang okai. Bai ngolu motulai dungai baru. Acha. ইমান বঢ়িয়া। আজিও বঢ়িয়া হৈছে দেই। কি কৰিম আৰু, এইটো লৈ আমোল নাম। হয়, হয়, হয়। Kai nitom sém bai ba lentungane na? Dé baru bai ngoni anyi koi tungai. Anyi dukum suke lai. Dukum suke lai. Édém édém pilik lai, édém pilik lai. Sém studio okoli kan kai? Édém bole oka, SK Hazarika dé okoi dok, কি কয়? Chiriakhana opposite side do. Opposite side do. Odo, nitom sém odo dém Doctor Bhupen sir okai bena, sir bena, Bhupen Hazarika. আচ্ছা, আচ্ছা। Bí ngolu si Banibot dol dudorong gí ado. Bulu, bí nitom monam dém tadgela, তেতিয়াই বাইদেউ bí এটা bí nit okai ko lubitung kupé. তুমি মিচিং নহয়, পানৈ এজনী তুমি émna bai তাত আশীৰ্বাদ কৰিছিলে। মই স্বয়ং লগত আছিলো। Panoi émna gokdang. Panoi émna gokdang. মই লগত আছিলো। Bhupen Hazarika Panoi buli mate. Odo bí, odo bí gí ada, ngo ako bím kangkinma, ontorom aku lubirago, sé okai bím. Bí nitom monam dém kanggela. Bí nitom monam kanggela mane bí odo Mising konen kon. Ngo Mising তুমি কি émna tadkan no, কি হেৰি হয় émna, bí tad kingela taddubo na. Ontorom ngo Mising konen তুমি মিচিং হেৰি নহয়, তুমি পানৈ। দেই, আৰু সঁচা পানৈ নামটো তেনেকে পাইছিলে? তেনেকে পাইছিলে। Bai, édém sir okai, Bhupen Hazarika bí okai ka. মই স্বয়ং আছিলো মোৰ লগত। Kai bí ame ro? Odo lapak leggela gíto bora. Yamnérém sék labito? Yamnérém বাৰু, édém মই malang বহুত এটা পৰিকল্পনা কৰিছিলো। Ako বাইকৰ লগত লগ গ'লে আৰু কিবা এটা। আচল দুখ dé ngo আৰু খুব বনিব লাগিছিলে। কিন্তু নিজৰ মানে দুখতে লগলৈ যিখিনি আৰু গান বাণীবদ্ধ কৰিব লাগিছিলে। কিন্তু নিজৰ দুখতে আৰু yamném layeba মূলত মই আৰু। Okay, yamné dé kai oko opinion, oko? Yamné dé sé kerang sokké. Dolungé sokké. পৰক প্ৰেম কৰিলো আৰু উপায় কামা। পৰক প্ৰেম। পৰক প্ৰেম আৰু sokké rokko dé, bokko rongna dé, মানে এনে পৰীক্ষা হ'ব না। কিন্তু বহুত জেগাত মানে এনেকুৱা ajone dungai, konenge dungai, kangkine dungai, édémpé yannamé dungai na. মানে yaddam nyemlo dukdang na, মানে édémpin ajon dungabo na. Girlfriend, girlfriend আছিলে, yaddam আমি dukdang, yad pela, yadmango বাৰু। খুব এটা ভাবিছিলো অলপ ডিষ্টেঞ্চতে বিয়া পাতিম না। কিন্তু ঈশ্বৰে tok runam dok এইটো আৰু। Itu sombuk dé sob tugara kom nam. Oke, bísin ngok বাৰু। Uyarang na. Bí mane ngo class 6 tok kabo. আচ্ছা। Class 6 tok lanam sé. Lanam sé. Class 6 tok mane ke mane odok kabo. Chithi bidungai kai. Chithi bima bidobo na ka. Okom na dungai kai chithi. চিঠি গৈছে বাগৰি, পানী গৈছে বাগৰি। কলগছ আঠিয়া লগ পাম কেতিয়া? কাউৰী ঢেকীয়া আকৰ দেখি মানে নাহাঁহিবা। নাহাঁহিবা। Mane ako dulu puyen odo kutor matil paye kunam na. Ko eta চিন্তা ludungai. Loko loko mane lamté dolet kane émna চিন্তা ludungai. তেনেকে বাৰু abun বিৰোধী পাতনে না। তেতিয়া abun এনেকে খুব গালি দিলে বুলি কৈছে। তথাপিতো মই বাৰু জিকিলো আৰু পাই গ'লো। Abun বিৰোধ biringam mangai ka. Kintu nonyém je runé rutak je. ঈশ্বৰ rutak ai, runam dém কেতিয়াও ভাঙিব নোৱাৰে। কাৰণ runam এইটো মিলন হ'বই লাগিব। মিলন হ'বই লাগিব। Kai yamné dé sé Tayom mai? Ma, kai Pegu. Pegu mai. Pegu. Dugla langkané na érang kintu? এই বিষয়টোও ক'ব বিচাৰিছো। এই বিষয়ে অকণমান কওক। বহুত bím ভাল পায়, ajjoko dokké aipé ménggela. Ngo sin ako Guwahati dokké, bokké bike bokké dungger ké duksalang train দ্বাৰা aila mane tolopé. Ngo বাহিৰ চিলাৰ পৰা ছোৱালীজনীক খুব ভাল পাইছিলো। Tolopé mane dukbal lagidung akoi. Odokké, odo ngo ki hol aru luguma puna. Odo ngo yamdém bím édík aipé ménggela okom langkin kuma ipakka. Odokké ভাইটি আৰু বুইবনা বিদ্যাধৰ কুটুম। Bí ngo yamdém langkin kuma ipakka. Omdorém ei nokkémpé নহ'ব émnangkula. Bí gabolangkuto, odo ngo ekdom kellangku lubo, bike gíyékubo émnana, bike kella dong, yamné gíbo dako asurit dung are. Yamné ko gabo dokun émna, oi lama émna gídakku, oi ka gíbo dokun émna. Ako méngkuma pala porkok dorokké méngkangko, kapiye nai. Upai kama, bím numan aipé médakan. Bí যেতিয়া ngo bíro লগত বিশ্বাস la bí আহিছেগে বাৰু। Owin ba owin nungai na édémpé nom pama. Ami mituro ma édém pipama. O, no yamnédém gíbotokuma? Ngo gíbotokuma. Sé Bidyadhor bíro bulu gíbotaga. Bíro kapé gíbotaga? Mane sémpi kangkai bí din tarung dém rule lata. Rule lenggela bí bolo gela kona dém din dém rugela gíbokupana air do posola kol dukpakangku. Acha, acha. Dukpak dokudém ngok ladulok kédé Puspon orok ladulok, Puspom, ta Puspok ladulok kédém Numuli ang. Riang ko rena ngok kédé. Ladulok riang ko dé, améné oké riang au dé. Bela ngo gítak mana gítak. Au ma gítungai. Aro dole ami koi, ami koi gítakai, bí aminém Akkom sin, Bikrom sin dole émtakai. Améné oké, bérmalok, bailok mane au kai. Ngolu au ma gítaranna, gíranna, bolo gítaran bí malang kanggela, kona dia rungge pagela bí aru gílen dukpak. Dukpak dokudém dukpai tuna bí gílen to boda kona da. Tete gílen dokudém ngolu kapi pikana au ma gíto. Kapi gímai, kapi lamai. Na, ngola aru amin kodé le kai, je Bikrom dole bí. Ngolu gíbolang kolo kumto gíya ngolu tokubona. Oro direct ko boroko pala do ahok kablangkul bumna kablangkul lubo na. Kablangkul e kapin. Ami ko ngolu bugilen boge mapang gi kuno tu kabo kumabo. Bol ami dupe ye ngolu. Dupe ye. Émpilana, nohobo. Kapi toko suman, toko supai. Sosang oto bo. Rambana bum toko sumuran. Kapila kaptu ngakon kaya jok. Mane sémpé méngkana, ngasol koi mane méra sukangkuna, mane karon kapur boy nam nara boy. Turnam sin mabo, baiko logot যিখিনি আমি আগেৰ kidum ger takai, oiko kabla, bai bí to ge dungai ngom, no aru kiba eta hok. Name no dimpa yamna lapo. Ako de upak jitu de ngolu duro Numoliya. Bí mane yamnarém প্ৰায় 10 বছৰ আগত ngom bí ya lapo yato. Mane S D Debabora যেতিয়া বগীবিল sém আধা কিলা কুলাজান স্থাপন কৰোঁতে, odo lato, odo gíng oto, bí gaodém émpilang Debabora nam inpa. Mane nai থাকো na. তাৰপিছত 10 বছৰৰ মূৰত ngom বিয়া পাতিছো। এতিয়া omang kídí sin ngok ওপৰত খুব জাপি দিলেগে, উপায় নাই মানে। Ngo yamel dung, bole bette bom dung ko kídí de, bata bata dung manyu sudu sin, last lagi. Kintu ede kore ako bí yamnarém bí lalek lo mara modung. Kintu bí yame sodam ngolu ngor abu pé ilubo na, mane upai nai mane. Usapa ka kubota. Mane. Édém bana mane. Mane total ami lamara pé yamna lana bilu bota. Édém bana জীৱনত আৰু বহুত মই চিন্তা কৰিছিলো। Odokké supak yamnarém langgela mépola duboru. Upai kamapa omang kídí de dubori party tum na koi kamnam tatoi boda. Odokké édílo agling ngo munci ko ajak bungkang ngo. Édé tu lokko humpa ludokuna na. Ngai duk bo sula nom la jagi amulo. Aru mane koi de rok tu aru bhai lete. Upa agling mulo lokko nom dugi pon ludokuna de aum ko ngom labi takai supak nom somjai ko bum na na. Ngo mane duk subo nam ko lai ko na ludon na. Nom tu ko gíbo kuma ngara. Nom ko gura gura tum gímindak ko. Gímindak ko. Édém pam jemo kom nang kai. Ondora mane ludak bon na aru. Okkom na ludobon aru. Are no aipé métak, no aipé métak, no kumdo gam sekai kolo tu gíma. Aru sekoi tu rubi mano buro kídí tu mine ngom rubi tangne, ba gíbo botak kune. Enyam no, édém tu angupé no ino mépanam kama. Omda bona. Ba bona. Are bulu bandak ko bona bai. Aiye réngama, ajjoko lumano kusini to ikai. Ajjoko share korilo réngam lopé. Silo Debanand kai bí kapé yamdénam lato di réngama kinto. Odokké supak kangkanam mépola ao om yame mímbíram kangko. Yame mímbíram kangko. Odo arang idok kai bí dírbí sém mébodak. Aro supak gom silo dírbí mébola Dilip Taid Official YouTube channel so bí lennungku. Lennungku. Tupsing mímbíram réngam léngkan. Odokké Bidyadhar bíro bísin aiye pé dé. Yamné ka gubota ka kuti lubito réngam lopé. Bahut bahut thank you thakil, kai kolo pésin. Odokké aku supak dírbí lopé gai kui kai. Nokké nitom aru dungkara tom nama. Nitom aru ngolukké, ngolu kai ngolu na. Baimé Guwahati to erar pisot ngolu ako so Sísang asin émnam ko kaika. Acha. Sísang dé kai botté bí ngolu bírang apí na. Bulu Guwahati bola digi mane ngolu nije ampé ngolu dírbí mébonam nana. Odo ngolu okai ko Sísang asin émnam okai ko bika. Acha. Mising video film ko na. Odo sé dolu so konangin kai pego ma kai bulu min uthabo lage. Bulu sin gan ko molu ira gamna ibola odo gan nitom ko moka baru. Acha. Édém sin ajjoko silo réngam lopé. Mo mane prai mulo. Asina orak ko aji bohut dinor murot channel jugedi ngo je sé abegik kris ngo ontoror pora. Mane aipé mane lungap lama bipak dongko. Mukor bakai nolai gam nam mane. Oi ai oi nok bina oi oi. Dumada maina paksale soponaudo. Oi nok binam dumada maina paksale soponaudo. Oi no oi nul gukumai laina pake sula sinayana. Aina do papori kupoye. Dolung dolung gigola no kinam ram nam kanggol gipoye. Aina nom mengai pamenam sem. Owa babu gedang nom le sila sila nom ayang dipoye. Hey. Adiolok ili domaina pokau kumona duna. Adiolok ili domaina pokau kumona yena. Nomengai pa manggelaina ukumona dona yena. Aina do pori kupoye. Dolung dolung gigola ngo kinam ram nam kanggol gipoye. Aina nam mingai pamenam sem. Oga babu gedang nom le sile silang ayang dipoye. Thank you, thank you. Tatpo kapikangku Debanand kai. Sé recording dung, pakke sé? Dung. Torbai bilang no. Recording no ba. Okol ikane? Édém Guwahati bika. Oh, Guwahati bika. Guwahati, okoi émna, Jyoti Chitrabon okoi bika. Acha. Bayu bi boka baru. Businika, mota. Bunyi moka. Acha. ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ। Nokalang dilang. Ngo aji bahut ngo YouTube channel dekhisu. Nom Tawisan ma kumdung. Nok jitu channel ngo sai asu. Aipé ngo asin arabok, sin arabok. Nom ngo asina seludung. Aji ngosin silo iman bosor dhori ba toltang kulo nitom pom mendak gomsin. Aji ngo Debananda hisabe mane gaote ba sukote thakile. Kintu nok joriyote supak ngom buli no hajar hajar jon amar ese ngok Mising ai rengam. Sodiya tokké duburibo poje no rengam sem sempin ager ko ger gala ga. Ngoluk toropor pora nom asina sekam aru mane eko bosor ayuko nom bidung. Mane no hesa gersem gerter pa lagi ma, no geriar tul du pa lagi dagam da ngok toropor pora ngok kutum ope ba ngok Debananda kutumor toropor pora. Thank you, kai. No asina seng asek lingnam légapé nokkolopsin ngo thank you disu.